Ase yaenekirwe buna nigo ababwatani bali bagukabesa chibesa korwa ase bengi nigo barachi gwakana enengo yabo gwetera ase obwaita babere bakonyora linda kwaneke buna enengo yabo ngotenenerwere kegima nonya nabo ase ensemo y'abalemi abakabake bekemeri gichae korwa ase chifactory kianda chekiombe gya KTDA nigo bagocha konyora chimask chirifu 35 na 300 wetera omoroberio o Ethical Tea Foundation inseye kiumbe gya KTDA Foundation morikito Linet Kemunto norobotiore aya ni igajire maiga ye komiti y'echibesa ase bunge nene komenta chinga kyo moroberi wo gwakani obwaito boke konachwa abakabesi bechibengi chisako nonya ne chisimi gose chinchera chinde chiekerero oroboti korwa ase komiti y'ebunga seriete National Assembly Public Petitions Committee nigo yachikiro gokorerwa kwa montoreria ase richiko ryokogitera abakabesi erio rimanyire buna the Consumer Protection Act erio ligokwanera ekerengo ky'obwaita abakabesi bagwenerete gwakana gochiase chibengi nabo igo ebiombe binde bikorwa amakabeso aya karanyarekane goikiranigwa chibengi n'ebiombe binde bikorwa amakabeso nigo bagocha gotangwa gwakani obwaita bwetanetie ekerengo kyenengo egokabeswa korwa sebare aya ni igachire engaki abakabesi abange imeyense babeire bakwemurunganeria ekerenge ekenegi obwaita bagwakaniwa n'echibengi are nayo nigo babeire bakomochia chinchera chitari chingiya chibengi n'ebiombe by'amakabeso bagotumeka wakani abanyasira babo ekere banyoriro gwakana amakabeso egati y'echinchera echio ng'amonoko ura abanyasira chigiri chiabo chinyomba chipigipigi nabo igo chinibo chinde otigana nayo abaremi kurwa sekemeri ya KTDA nigo bagochikobagirwa chimask echio bunenchira yemo yoko batangera marwaire akwambokera weterembeo bunarikuba corona egati yayande engaki barasemeremo yabo okwane engaki yoko rwewa wechimask echio omu director KTDA Alfred Njagi niga iraneria buya sobo konyobwo nagoteba buna nigo bogoche gotangera abaremi amarwaire ao akwambokera weterembeo omoteneneri w'omoroberio Ethical Tea Partnership asoro gongorwa Africa nyambura magoshi nigo nera tebire buna obokonyo obwo nigo bore bweng'enchenene asa abaremi bechae asa gocheko batanga korwa se abarwaire ekyo kerache ko bakonya gokinyo kwenyorera kwabo weterekemeria gyechae abo bisabande abo baikirana sege ikarekyo ngamono mo manager wekiombe gya KTDA Foundation Sudi Matara oyoboigo oburi abaremi kobwati amarago yobo chenu erio wetanga kurwa sendwari ya corona nigo boiga ruro kubure gotya sebiombe binde bire no kuganya okuya okonya abaremi n'ebinto binde byobo chenu kurwa semese yeto yobwonchereria bwegeta seni gya nsoko erietariane Linet Kemunto